Heikumna, mhai towmei lam tei ni sa khang peyna nai ki, dui kamei ganv khou katinna meic guayna mak salou nimei thu, dui thuak khou, khana nunc guay tei, mhai kabimei rui kalam swna, dui thuak riu khou, March, April khou, kha kadui duilou tana kana nunc kakna rip rip ripmei ta taw thu, kana nunc kakmei nai dam mak khe. Heikumna, dui thuak kha guay mak ngam the. Kumna, electric kabimei, dui khou pu patmei twmei hei, aniu rui thu police rui thingloumei na, akaina nunc ruina thingloumei na, ganv khat rui thingmei na ta sa ri khou tiki, mei gay mak ding e twna, aniu lungning khou ruina parap lat lat ki, asei kam rui thaumei ai, dui thuak khou mhai kabi dat. Zauc tiu aniu hei, dui thuak khou hei mhai kabi mana tingkum khou, aniu pupouc rui sa hei, khapui na rian khat mei tu ngammei tu e. Kumna, kha kadui dui nimei tei, mhai kabilou tha kadui dui dat mak khe tu e. Adih kabu bo, meic guay nimei zauc tiu, meic lung peyna sw e. Kumna, electric kabiloumei tei kana, kai sa tei, kadui dui nimei ta kabi zauc ngamlou the twna. Kumlou tu tu, kadui dui ma kha kui khat rui dui bam kang khou, kabung ta sw phak tim kang khou, khana khou kadui nai bammei tei, ching ching lek lek the. Mei kakui guay ta, mhai kabi luailou ra. Ti tuang thu, kana kak tei bak tuang, dui thuak guay taw tei bang khana pakmei how dam mak khe. Kumna, aniu Tamenglong district hei, agu thuak thu rui gangmei, alang rammei ta pin thuak, tha thuak, luangra thuak rammei thei, tabui dui thuak hei chu, gangmei guay hei. Mhai kabi makna, rammei thei pu pat makna, tingkum padeih pungna lou rap e tei thei, mei khana guay tei rui cha palou nimei na, nunc ta ruina. Aniu, Imphal khou rui phungc gangmei, Kolkata khou rui phungc gangmei, pu rui dui tinloumei, fermented tu e marammei thu, kummei tuang, stale fish rummei, rai kummei pu ruina swloumei pu ta, sw tu tu mak sini, aniu tuang dui thuakna ta siakna rui ganvna tu bam rap e tei thei. Hei tei ruina tu ngam khang rap mak ge. Dui thuak aram khou naimei taw ta zauc tiu, Ravguangc ram tuang kaipat hei dui thuak azu nai bo tim kang khou pa ngam mak khang nai the, mei dui thuak guay tei, tingkum padeih panguh hei. Kumna pu pat mak, electric kabi mak, mei kadui kakui nunc guay tei rui kaklou rap tim kang khou, nim tu dat thay khang mak khe. Akai thu taw hei, Imphal khou rui, nala khou, tengka taloumei dui rumhlou khoumei, napkha nga saeng ram the tui nga, tu gay the, tu gay the, tuam ta, zauc tiu. Aniu taimei pui guay ruina, napkha ram thau bammei ta Lamphelou puk khou, nala khou, RIMS nala khou luang kaimei, napkha guay tei, in khou zay thau laki kangna, phungc ku ra, napkha lou the tu gay the, tu gay the, tu bammei tei, pin thuak khou, aga thuak khou, kachek, kaphut, akai rui nuang, luang dui ling khou patmei kha ta swluai ngam laki, rummei kha tu tu bam nung the. Hei aniu, meic guay, kabumei ra mang so, kummei zaeng khou ruina, heikumhmei lam ni thaylou khou, kumna taw hei, mhai towmei lam, rammei thei, dui thuak khou pu patmei tuang lam, heikumhmei simei kaguay ni.